Bathoniphi uBrown Mkhothi ebuzwa nguJames apha into yoba makasithathe asibeke kwelalanga bakwenzekani mhla eduyulwa. Hayi kuyasithatha unto uBrown uthi wayezidrivela yena ezihambele i1 Jui ezidrivela ila Chevrolet eMaroon awuthe driver nje wapick up into bayimani kunemoto engathi emlandelayo ngathi wathatha ifoni wafonela nezecurity into bayimani ndiyalandelwa apha ngoba uthi xa espida iyaspida le moto xa esilekisha naye iyasilekisha le moto uthi hayi abona into beyamlandela nyani uthi ayadle phansi xa ke sidla phansi andisakhumbula inoba xa uvela ngikhumbuza nje uBrigadier Julius Mkhwanazi ngoba bese ke senze ubuso nyamkhumbula mos uthi ke ngondazi uthe wathena right okanye wathi wathena left nje wathena ezama ukubaleka kwakhona apho le moto leni imgqitha futhi ithe xa ithinti yaphinde yabuya yakwenza i-U10 yabuya le moto hayi ke kwadla ibullet ke ngoku hayi wangena ibullet nje xa kungena ibullet ingathi wafika ngasesigangeni waphuma awadla phansi wabale ukhona umxelele wathi ingxaki yakho wena bukela imovie too much ngoba yonke lento sixela yona ayikho ndithandile mni questioning kaDiko ekakhuselo Diko ukhuselo Diko ayomntu uncame enjoya i-questioning yakhe because sekekhethile mosi camp uba ukuyiphi camp sesiyamazi bukela camp yabo Minister Senzo Mchunu so ixesha elininzi xa equestion umuntu uyambona into yoba uzama ukukierisha nje uMinister Senzo Mchunu for the first time izolo uthe xa kemquestiona kwangathi nje uthetha a little bit of le language yethu esiyithethayo so uza naye ke ngokuBrown Mkhothi into bayimani Brown ucacisa lento yakho yo General Nhlanhla Mkhwanazi nabo King Misizulu eyobu CIA haya yicho nje uBrown Mkhothi uthe yicho wathi ayikho lelo lithethayo because stories ka Brown Mkhothi sithi ngathi yonke lento akayithethayo ezijolo zo General Nhlanhla Mkhwanazi soba bayi CIA uziva from kwi camp mosingathi zinkune camp unyana ezimbini pha kwi Royal House kwaZulu ko King Misizulu so ingathi brother enye elwa naye uKing Misizulu yake yeza yadibana no Brown Mkhothi oyadibana nomuntu owazana noBrown Mkhothi ekwenziwa nestatement kwakhona icase evulwayo enezo zicholonyana ezwe kangathi izinjalo okay siphe statement ziphe ngoba bekezaza ndithi bazizinto akumele azozidefenda ngazo bomeba uze nazo ezi hayi ke azikho ke akazanga nazo so ambuze ngalonto leyo hayi ke azama ukuthi uba athi hayi bukhusela aweba lo muntu othetha ngayo othi nguye umuntu owathetha lento bathi abazikwa wena bathi nje akukho phona uke wabasupporta khona kwa ezitsholo othi bona bathi hayi uKing Misizulu ingathi unento kwenza neIsrael neCole ingathi basebenzisana abantu baseIsrael malunga nemicimbi weCole uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ingathi uzama nje ukusubside yonke lo dushe olo ayikho lento ethethayo nawayibo waphuma apho ukhuselo wathi khawuthi uzinduze nami wena asikene kula mcimbi wama-chats kukho lapho wena uxelela uKate Matlala khona into yoba namhlanje is the D-Day kunge-31 zikaDisemba wawuthetha ukuthini ngomcimbi we-31 uba usithi i-D-Day ayike ayitsho into yoba utheni na wathi hayi wayethetha malunga nomcimbi wokwenza nento sinokwenza nemali into banamhlanje kumele ukhetha bhatale in phofu ke ikhona into ethi because for your own ngathi for your own safety okanye for icompany yakho ingathi into ngathi so ungabhatali kwakho umzekelo umcimbi onokwenza neANC kuza impact kanjani impilo kaKate Matlala ingento so nje wathi okay wathi wena uthe wayifumana nini lanto because ubonakala wena nge1 ushare la letter yokudisbanda ipolitical King's team noKate Matlala wawuyithatha phi hayi wayethatha sekoshona ubuthe kwiarticle ethile okanye kwi-social media bathi including abanikazi indaba bayifumana yonke lonto leyo at a later stage akekho umuntu owayifumana ngezo 1 wena othi wazifumana ngazo so wena uyithatha phi le letter wathi I put it to you into yoba wena waba nayo into oyaziyo uba izawudisband ipolitical King's team ngeza 31 which is why you had access yala letter le for some reason doesn't feel ingathi kwayena uzama ukuthi into yoba ube nako ukusebenzisana noMinister Senzo Mchunu neza chats ke apho uBrown Mkhothi sithi uzayidibana khona noGeneral Shedrack Sibiya uzakwenza meeting ngathi noGeneral Shedrack Sibiya plus noMinister Senzo Mchunu wazama nje ungenelela kuzo so for the first time nje she wasn't bad and andizumpa nje credit ephelele because siyamazi nje into yoba seke sibonise into yoba ukwelacala
Kuthe efika watsho nje yonke lo mapholi wakhe akho nto ebhadlile mos akangayithetha uBron Mokgotsi, but ke i-evidence leader already yabe seyim-exposa into yoba njengoba esithi uyintontoni yakwa-crime intelligence, whether i-handler, co-handler, i-agent, informant, yonke loo nto leyo akaziwa kwa-crime intelligence. Sebebuya kwa-crime intelligence, hayi abathi abandazi bathetha into yobangayazi yonke loo nto leyo. Hayi ke kuziwe na into yoba ngoba bona according to uBron Mokgotsi bayafika kuthiwa hayi abafika babantu ngabakudala. Hayi ke kukhona nalapho seyiphinde yalungiswa khona into yakhona into yoba hayibo unimalema ke ngoku into yoba awukwazi into yoba uthi wena abantu bakwa-crime intelligence bethi abakwazi ube wena uzinyanzela. Hayi yena xa ene-handler i-relationship ingathi phela apha ku-handler, azathi umalema hayibo even umnikazi we-crime intelligence nguGeneral Khumalo. Bonke abantu basezincwadini ezilungile kumele bakhona phaa kwincwadi kaGeneral Khumalo, awaziwa. Hayi ke yena uyafuna ukuba uyaziwa, phofu ke uBron Mokgotsi yonke into akayithethayo already mos by now bese kumele into ubuyazi uzazile uza apha hayi uzalanda istatement kubantu bani, hayi i-informant akakwazi kubiza amagama abantu. Hayi ayikho nje into esingathi uBron Mokgotsi uze wayithi phecelezi apha songena kumcimbi we-questioning. Hayi uNtuli athethe phezu kwezitshola akazithethile mos into yoba General Nhlanhla Mkhwanazi no King Misuzulu bangama-agent o-CIA agents apho basebenzisana ingathi nanento kwenza ne-Richards Bay, bathatha ikholu banobuhludledlelwana banabo nento kwenza ne-Israel. Azama ukuyibuza lento lena. Into yakhona athi ayena uBron Mokgotsi why statement sakhona sikhona siphi asikho kodwa apha ngoba bomeba uba sikhona uze naso apha usezayozifuna khona ungathi kwi-family apho kwi-royalties ezo balmos baba nokuxambuliswa nokuthile. So kokoxambuliswa nalo omnye wabo wathetha naye wathetha nomuntu wathetha naye ayivakali nje into kaBron Mokgotsi. And then izikhona kodwa istatement yena wasibona istatement esitsho njalo into yoba King Misuzulu basebenzisana nabantu base-Israel ngento ofaka ikholi. Thulani nina. Hayibo ayivakali lento. Phofu ke ungxamile uNtuli utshilo wathi khona phe xhabashele khona kungena usokhanyile ezinyaweni uzama ukusabela lento ukufunda okunani ngabe kukhona na ukutrain uBron Mokgotsi. Hayi ukutrainwa ngeke atrainwe umuntu awungeke udibane nabantu nje bebi bayehlele eklasini kuthiwe bazotrainwa. So nje lonto yabo babenziwa njani phi akho umuntu ungcamo yaziyo. Phofu uBron Mokgotsi imetric yakhe uthe wayenza koMabathu, uthi usajonga indaba seMabathu engathi yangahambi kahle ngapha wabalekela koDamelini wafeyila akanayo kwa umetric uBron Mokgotsi. Hayi uqhubeka into kubuza hayi man wena nje uthi ubuhlobo bakho ke ngoku bajonga lento yakhe no Kate Matlala ubhizi wena uinvestigatela no Kate Matlala kodwa usathatha imali ku Kate Matlala. Ithini indaba yakho Bron Mokgotsi ubum-investigate Kate Matlala okanye ubufuna nje ukudlala nemali zakhe? Hayi yena beke busy ke investigate uKate Matlala wathi umalema kwalondo ngoba ngendlela kathetha ngayo imali bokushoda nje ba athi uyi-ice boy ngoba yena ubhizi usondezana nabantu nje bazo bangathi une-information nge-information akangenayo. Phofu ke mbuzile umalema into yoba ubudlelwane bakho nominister Senzo Mchunu buhamba njani? Hayi bangama-comrade une-phone number zikaminister Senzo Mchunu. Okay sharp. Indaba yakho nopresident Cyril Ramaphosa ithini? Hayi unazi i-phone number akamqhela ngalo ndlela unazi i-phone number zakhe. Hayi ndinazo. Wazithatha phi i-phone number zikapresident ngoba uke wathi wake wamsendela nemessage efuna ukumuonisha into yoba hayi izobabhemela kwa-crime intelligence wangaphendula upresident Cyril Ramaphosa. I-phone number zikapresident uzithatha phi? Wathi hayi ndinazo i-phone number nawe maleme zakho ndinazo. Wathi malema hayi wahamba nje uthathana ne-phone number zabanye abantu wena ucollectana ne-phone number zabantu. Ayikho indaba yakho nobu-agent, ayikho indaba yakho because istory sakhona nangoku nje ubuhamba usithi wawuyo-investigator General Nhlanhla Mkhwanazi eKenya wawubhadalelwe ngibani? Ithini istory sakhona? Uphathe ukuthi wayezibhadalela kuthiwe i-evidence ikhona ama-proof akhona. Hayi into yakhona yathini wakubhadala omnye umuntu ininzi nje istory singavakali. Wathi umalema akho kwalonto bokushoda nje umalema athi uyi-ice boy wena into yiyo. Phumani apho ke Texas senjalo after usokhanyile kwangena uNomvalo noNomvalo wamxelela uba lento kayithetha wathi sihleli thina apha simamelele nawo manje usithi ubani wathi hayi andikwazi khipha amagama, hayi statement zingekhona, hayi kwa uboss wakho igama kwazi ukulibiza. Phofu ke uthe wayenayo i-former boss leyo wayibiza igama kwakunguMabuza and then sekatshona uMabuza kwathiwa current one after that one hayi akakwazi ukuyibiza, it's not safe. Ukwazi ubiza lo watshona ungakwazi ukubiza lo. Hayi ke emva kwaNomvalo kungena uShongwe ke ngoxa kungena uShongwe ungena uShongwe sekemfaka ekoneni ke ngoku ezama ukumbonisa nje into yoba hayi ngathi ngurayi
eze naye amfakele eqoleni azambuze ke ngokuthi ngoba ingabe une cases ke ezwaba nazo na i-criminal cases i-charges ukusentenso ke wajongana nabo uke waba nazo ingathi ama-assault nama-drinking so uke wabanjwa nje nokusentenswa ingathi uke wasentenswa nokusentenswa abuze uShongwe une-murder case na uke une-murder kutheni uthola ngokubulala umuntu hayi ngoba ndambulala wabulala umuntu yathini ityala lakhona hayi ityala lakhona la withdrawa li-withdrawa njani li-withdrawa ngubani hayi i-witness azange zibe khona ufuna ukuthini iBrown Bukhothi xa kungekho i-witness ityala alikho ngoba wena self uyavuma into yoba wambulala la muntu kwenzekani hayi sasisilwa umuntu wawa ngathi ngentamo efestireni wabetheka efestireni so nje bethetha ndifuna uba nalo umfanekiso le nto akayithethayo ne into yoba okay umuntu ubetheke njani efestireni ngentamo but ke umuntu wabetheka efestireni ngentamo okay bese kwathini after ngathi kwazama ukubalekelwa endabeni zasekliniki but azange lenza umuntu wakhona ixesha lakhona wabe uyatshona njalo okay ize into yakhona yathini ityala lakhona size kulo mcimbi xa sowusithi la withdrawa ityala lakhona hayi la withdrawa zahamba ngathi ndaye ekhotho okokuqala okwesibini kwangabikho ukupleada wapleada kukhona aphethe awukhona wapleada ungenapho ke ngoku ezinyaweni naye unto uBredenbach uthi nje mna ndineminyaka engapha ko-30 ndibhizi ndiyi-prosecutor wathi nje awungeke uthi upleadile bese kuzothiwa uwithdrawile ayikho nje into yakhona angekho umuntu oke wakwenzela ama-favors na uba elotyala libe liyadliwa wamfaka nje kole ngento engathi njalo but nje la magama kaSimile afana nakakhethe oba nje ngumgulukuthu hayi wakhiphile ke uBredenbach ke apho siphube napho kuthe kusesenjalo after uNomvalo phofu uNomvalo wampha nethuba loba makake nje ukubona ayikhiphe lento because ukubulala umuntu bafethu akuseyindlwane yanto ayonto nje encinci njengavele uyithethe arrogantly uze ukungabonisi even iremorse ukuyabona because kuye into nje encinci yenzeka yadlula hayi ke azabe nje ukuyithethelela nje into yakhona naye hayi ke kuphunywa apha ke omnye ke uSauls awuSauls beke nomoya nje phansi oyewasithatha wasisa kwi-history zoba ezenziwa njani maybe intelligence lawo ngo-1993 apho kuza ko-1999 ezama ukumbuza nje ngomcimbi we-training ngomcimbi we-experience mos akekho registered anyway akho training akayifumana uyi-informal wathi uShongwe hayi unto uSauls caba nje ufuna nje ukuyikhada liba yazi lento yincitho nje yincitho mali and uswestela nje ixesha into yoba eyona because umuntu onethaveni uBrown Bukhothi uphetheke wakhiphile amagama athi it's pointless into yoba siqhubeke nawe nje simane sithethela sisana phambili nyangasemva phofu ungumuntu ongena experience yoku-investigate yonke into enokwenza ne-crime intelligence eyona experience wena onayo yokuba yi-tavern owner yiyo nje into engathi unayo hayi ke bafethu mna ndikaze ndichaze ke mos ngubani na nguDiko nguKhuselo Diko uphansi kwale nto bayi mani utholana no-General Nhlanhla Mkhwanazi apha ngento yoba bazi-CIA agents unabo ubufakazi baloo nto leyo hayi akanabo wabufumana wabufumana through la royal family ke ngokuye koyo-King Misizulu phantsi kwazazitsholo zoba banokusebenzisana nama-Israyeli nani na so ithini so awunabo wena obakho ubungqina uthetha nje into ke akanabo uze wamfakele ekoneni ke phofu uKhuselo into yoba nje rhoxisa uxolise ngento yoba uxoka ngoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthi bazi-CIA agents abangazizisongo hayi ke ube ngathi uyale nale but waphethe wabe uyazirhoxisa ezo zinto ezozitsholo ezo uyayixolisela into yoba ethe oGeneral Nhlanhla Mkhwanazi sisi-CIA agents. On paragraph 44 of your statement that the letter addressed to General Masemula by Minister Mchunu inter alia disbanding the PKTT was leaked on social media on 1st January 2025, and that through that social media leak it came to my attention. Is that correct? Am I quoting you correctly? That's correct. So you only became aware of the letter on the 1st of January 2025 on social media? That's correct. Now, in the WhatsApp conversations that were downloaded from Mr. Matlala's phone before the disbandment letter, you sent a message to Mr. Matlala on the 31st of December. If you look at your bundle, it's BM 718, page 56. In this message that you're sending to Mr. Matlala, you say D-Day, and that Mr. Matlala should stand back. What did you mean by D-Day on 31st December 2024? That is answered by the messages came before that one, because if you check the message underneath, he said stand back.
I don't understand what you mean. Then I said, for your safety and your business. Now, if you check where I started, I'm worried, my brother, the same page. And then he said, about what? That's when we started talking about Mr. Mokgotse, what is D-Day? for the oh, that's the message I shared to Kate Matlala that that day was the day, because you were saying the PKTT was coming to his house, and I said, "Oh, just that I cannot remember this." Let me assist you, Mr. Mokgotse. 31st of December 2024, you say D-Day. Is it because you were expecting the minister to issue the directive on that day? No. So what is D-Day? I need to show you something, Honorable Member. That let me say that won't change my contribution towards. Because I made a conscious decision and I'm not backing down. Whatever help the minister needs from my side, I'll be happy to assist. I just don't need to fight a losing battle. But here I said I was worried about his business because we heard that the PKTT Mr. was coming. Mokgotse, The D-Day did was you that. know that No, I Minister didn't know. Mtulu was No, issuing? no. So what did And- you mean by D-Day? I was saying they were going to go to his, remember? Just drag a little bit your mic towards me, on my direction. Yeah. All right. Honorable Chair, I just need a second here so that I can remember. Because maybe I must check this in my phone. I said, I'm worried. Now I'm worried, my brother. And he said, about what? And I said, today is a GD on the other side. I think you should also stand back. That's me. Stand that back, I don't understand. Okay? For your safety and business. That's what I was talking about. Because there was information that they were going to go to his house and they're going to arrest him again. That's why I was saying I was worried about his house. The D-Day was about the payment of, that is why I say 25%. Outstanding issues, now this again. Today is a D-Day on the other side. Okay, Outstanding- let's move, Mr. Mokgotse, because you're making this D-Day to be many things. No, I'm putting it to you that you knew that the directive is going out that day, and you were warning, or at least you were celebrating with Mr. Matlala that today is the day.